Mayap a bengi pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding mass offerers, ila pin pu ding parian, teachers and instructors. Sponsors, Arcel Borja, Agnes Canlas and family, Jesse and Clarinda Punzalan and family, Marlene, Nicole and Fern David, Jesus and Aurora San Luis and family, Rona Gamboa, RIFC Construction. Pasalamat da ding makatuki. Ligaya Katu Sigera and family, Marilu Calara and family, Emmanuel Lising, Maribel, Christina, Rowena and Marian, Sylvie Laroque, Lydia Nowak Selarski, Celia Zerer, Marvin and Lalaine Santos, Apung Tony and Apung Son, Mario and Marieta Manaloto, Lilian Borromeo, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Janet Manalang, Mr. and Mrs. Joel Manalang and family, Margie and Rolly Sarasate, Goldie and Ed Campos, Maylene Enriquez, Carlito and May Capulong, AR Care Pharmacy, Edgar and Lourdes Pineda and family, Jelly Laksa and Bernard Aldaya and family, Gilbert and Monette Sanchez and family. Birthday Thanksgiving nang Lara Niña Samson. Special intention, Jesaret Manarang, Alexander Serrano, Ronald and Agnes Lau and family, Joe and Rose Tolentino, Christopher Robin Estrella. Speedy recovery, King Alison Rivera. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, and Lina Bonus. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Natividad, Maligaya, Crisanta, Reynaldo, Pablo, Gloria, Bernabe, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Pablo, Natividad, Librado, and Adel. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios lalapit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu, Among. Ini ning kalibutnan ning kekatang abe-abe pamaglakbe papunta king Pasku, ing kalimang pamagnobena tamu. O, simbang bengi. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa, aminan ding nanumang agawa tang kasalanan at kakulangan, manyad ta pang tawad king lunus at pakadudu, anyaran tayang lunus at pakadudu ning Ginu. Laus lub tang ing yapsing pamanyising kasalanan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning lugud at pakalulu, saupan mu keng tuki king alimbawa nang Maria, parating makasadyang tupad king kaburian mu. Kanitang tinggap ne ing mayap a balita a inatad na ning anghel, matula neng tinggap ing alang angga mung Anak, at kitmuan king sala ning kekang Espiritu, meging templu ne ning kekang amanu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Peparala yang pasibayung mensahi ing Ginu kang Ahaz. Ngana, aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman na ning lugal da ring mete o kaya king matas a banua. King uli na nita, nganang Isaias, Lahi nang David, makiramdam ko sa, e pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at pati wari ing Dios gisanan yu naman kapibabatan? Ing Ginu mismu mie yang metung a tanda para kekayu. Ing metung a kayanakan a babai, milamnan ya. Manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing metung sikluban, at ding sabla keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban king kenuman. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali ring taung magdulap king Ginu. ding malapit king Dios nang Jacob. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Meka keni, susi nang David, ibuklat mo ring pasbul ning alang angga nang kayarian ning Dios. Ibulus ding bihag ning dalundum. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubu ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milaguan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria lagyu na ning babai. Dinatang ya kaya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at pepanwanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait meng metung a anak a lalaki, at pamalaguan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning Kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na. Ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At dikwa ne ning anghel. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a bengi pasibayu pu. Mayap a bengi pu, Among. Makalima ta na, ne. Ikayu pu, nang gagawan yu patse ma-stress kayu? Nanung pabalako yung stress? Aku pu, pamarugan ke ing bola king tennis court. E dapat na kaya manalbe ku pung jokes kareng comedies. Ita ku pung albe ning Babul Gang keng GMA, ne. Ketang misan, ing alben ku, kareng gags ya tungkul kareng talasawa. Ne. Dening miasawa, misan, bayu ya palako i mister papunta king opisina na, ngana keng misis na, abang makalukluk ya ketang sopa, ngana, "Honey," ngana, "mamayang gabi," ngana, "susunduin kita, magdi-dinner tayo. Tapos manonood tayo ng sine," ngana. Ini mung babai, makakiray, kanyang-kanya ketang text na, "Ah, sige, sige. Ah, sige, sige," ngana. Meko na ing kai, ing mister, ne. Anyang kabalik na keng opisina ing mister, itang alas 7 na, dasnan ne pa ing misis na, ane pang kanyaman a lukluk ketang sopa. "Oh, ba't di ka pa nakabihis?" ngana nining mister. "Sabi ko, alis tayo ng alas 7, magdi-dinner tayo, tapos magsisine tayo." "Ah, sinabi mo ba yun? Bakit wala akong natatandaan?" ngana ta ning babai. E, makananu kasi potang kai makipagsalita ka, ala ka man keng sarili mu, ne? Ala man keng lub mu ing pakibat mu. E, siguru aliwa ing kayang focus. O, keta namang misan, makasake no ke saken. Ngana ning mister keng misis na, "Honey," ngana, "sinarado mo ba yung pinto?" "Ba, hindi naman ako nagsasarado ng pinto, ikaw eh," ngana. "Anong ako? Kanina sabi mo nung paalis ako, mauna na ako sa sasakyan, susunod ka na lang. Eh di, ibig sabihin, ikaw ang magsasara sa pintuan." Ngana. "Wala kang sinabing ganyan," ngana. "Wala akong sinabing ganyan," ngana. At ing kai pin pu makanyan tamu, ne? Pota pin, potang magsalita tamu, ala man keng lub ing sasabian tamu. Pota absent-minded tamu, o pota, kaya pota naman e tamu tututu. Ne, ing sasabian tamu, aliwa talaga ing buri tamung pangabaldugan o amanuan. Ne. At ngeni pin pu, kening kalima tang pamagsimbang bengi, o reni reng characters keng kekatamung binasa, i Maria, ampo i Anghel Gabriel. Ne. So, pisyalan neng Anghel Gabriel i Maria para king metung a mensahe na i Maria, mepili ya kareng sablang babai, bang mibait keng talapanatbus. Ne. Nya, "Mapalad ka," ngana ning anghel kaya. Oneng i Maria, e na intindian, "Makananung malyari ini?" ngana. At pelino na ning anghel, ing lukuban ning Banal Espiritu. Lukuban ning Banal Espiritu, makanyan, ne? At anyang meging malino kang Maria ing sabla, nganang mengamanu king pangtaule, ngana, "Ali, pana ku ning Ginu, malyari sa kabud kanaku anti ing sinabi mu." At kaybat na nita, likwan ne ning anghel. Bali pu, king pamigunam ku kene, obat agad neng likwan Anghel Gabriel ing Birhen Maria? Kabud ikwan na nitang mayumu nang tangu, ot betingan na ne. Ne. Kabud tinangu ya, ot agad neng meko. O nu mung ala naman keng lub nang Mama Mary itang pakibat na? O nu mung meg-change mind ya? Ot e na painabangan nung talagang tutuanan na itang sinabi na? Ne. At bali pu ing sinagi keng isip ku, ing buri na sabian, i Anghel Gabriel, nung nanung sinabi nang Mama Mary, yang pigtiwala na. Ing buri nang sabian, pagkatiwala na ning Anghel Gabriel i Maria. Ane, na ing Birhen, kabud sinabi na, tututu ya at gagawa na. Ngana pin nung nanung sinabi na, yang daraptan na. Aliwa itang sinabi na kabud, kaybat aliwa ing daraptan na. Inya makanyan, likwan na ne ning anghel, uling pagtiwala ne i Maria. Ngening tinangu ne, ngana pin itaga mu sa bato, yang gawa nang Mama Mary ita. At ini pu ing buri kung pigunaman tamung mumuna. Kasi bali pu ngeni panaun a iti, ing amanu meging cheap ya. Ing pamagsalita meging cheap pa ya. Kasi neng kai, pamilungan ta ne yata ing sasabian tamu, dyang e naman tutu. Miyaliwa ta sasabian, miyaliwa ta deklarasyun, anya reng tau, e ra na balu nung paniwalan da kekatamu. Ampo neng kai, tingwanan ta ya, e ta ne manggawan. Pengakuanan ta, pengaku tamu, kaybat ala man pala. E wari, agyang ing Apung Ginu, misan sinabi na, "If you mean yes, say yes. If no, no." Itang karagdagan kanita ngana, ken neng marok. Anya sukat nung nanung pekibat mu, yang gawan. At keni pin pu, ini tuturu nang Mama Mary kekatamu, maging tapat tamu keng sasabian tamu. At mananu sa ngana sinabi tamu, ing katutuan a buri tamung gawan. Aliwa itang mamola tamu mu, ngana pin itang metung tamung kasebian, tangung basti, bang agad mikawani. Itang bang ala nang pisasabian, tangu na ka mu, ay, ala nang pala keng lub mu. Keng pung makanyan, sumpi ulit-ulit ta itang makanyan, potang kai makabawas keng kekatang dangalan, at makalako tiwala. Potang balu rang itamu, e ta na manggagawa ning sasabian tamu, potang kai reng tau, palagi ra na katang pagdudan. At palagi ra katamu, at mekad e ra na kata pagkatiwalan. At i Mama Mary, nung atin yang tuturu kekatamu, sana ini apagkatiwalan da katamu keng sasabian tamu. Ne. Ngana pin, nung nanung sinabi tamu, yang gawan tamu. Ne. Nung tingwanan ta ya, panindigan ta ya. Ne, nung ali, nung e me agyu, e di tanggian me ya. Ne, pero nung sinabi me, nung tingwanan me, sukat yang ipakit keng kimut at galo. Ing pangadwa pu keni, ing pangadwa, obat agad neng likwan ning Anghel Gabriel i Mama Mary, kabud tinangu ya. Ot e ne pa inantabayanan? Ot e ne pa inalalayan? Makananu nya mu? Obat meg-hit and run ya i Anghel Gabriel? Uling e naman biru-biru ining pagawa ning Dios kang Maria. Biru mung ibait ne ing anak a lalaki, birhen ya. Makananu ita, ne? O nung mika problema, makananu ya, pota pamaronggan de, ala ya pa mangasawa, makanyan la pu rin, e, ne? Keng kareng Hudyu, patse mebuktut kang alang asawa, balamu keta king Dubai, kasan mu, paten da kang, ing capital punishment king kareng Hudyu, pamaronggan da ka. Ne, pero anyway, balu ta naman tang istorya, tingwanan ya ring pekasalan Jose. Anya e milyari itang makantang pamaronggan de. Pero ini, i Anghel Gabriel, ne, likwanan na i Mama Mary. Balamu, e na na kailangan Mama Mary ing saup nang Anghel Gabriel. Ot e na na kailangan ing saup na? Ngening kabayat ing misyun na. E makananu kasi, itang tauli nang sinabing Mama Mary kang Anghel Gabriel, asneng katindi, asneng kalaman. Itang sinabi nang, "Alipan na ku ning Ginu, nung nanung buri na, yan ang gawa na kanaku." Ing buri nang sabian nini, panubayan na ngan ning Birhen Maria ing sabla-sabla king Dios. Ne? Panibala na ngan ing e gana-gana, nung nanung buri na, Ali pa na ku mu yang gawa na. Nya ganap neng pigkatiwalan Mama Mary ing Dios. Ne? Na ing buri na ning Dios, ngana pin, it's always the best. At nung atin ya mang gawan ing Dios, siguradung iya itang mayap at bunga na ning lugud. Inya i Mama Mary, ganap yang magtiwala king Dios. Uling balu na, patse ing Dios yang mikiburi, uling peka the best. Anya, e mikelangan na magsandal ganap king Dios, a migtiwala mu naman kaya. At ini ing kaduang puntu kekatamu, kasi pandemya ngeni. Keni na kata dadalang Mama Mary. Ing itamu rin kalupa na. Sana ganap tamung magsandal at magtiwala king Dios. Iya, ngana pin, ganap yang mayap at ganap yang malugud. Nya bisa ka't e ka bisa, ing sablang gawa na ning Dios, itang makakayap kekatamu, ampo itang bunga ning lugud na kekatamu. Nya, king bie tamu, agyang pandemic, e tamu dapat migaganaka. Nanu man ing malyari, nung kalupa nang Mama Mary, kakabit taya ing bie tamu king palad na ning Dios. Balu tamu nanu man ita, e tamu mipahamak. Secured tamu, siguradu tamu kaya. Nya ining kadua, ne, o ita pang mumuna, so nung ketang mumuna, tuturuan na katang Mama Mary, ing sana maging kati-katiwala tamu. Ne, kareng sasabian tamu, deklarasyon tamu, at itamu mismu, ing apagkatiwalan da katamu. Keng sasabian tamu, keng gagawan tamu, itamu mismu katiwa-tiwala tamu. E ta sisiran tang kekatamung image. Nya nung nanung sinabi tamu, panindigan tamu, nung nanung deklarasyon tamu, sukat pakit tamu keng dapat. At ining kadua, ini Mama Mary, paganakan na naman kekatamu kalupa na, sana masyadu at mabiasa tamung ganap a magtiwala, manalig king upaya ning Dios. Asahan mu, nung yang paburen mung kimut at galo king bie mu, at keti king yatu, ing sabla munta ngan king kayusan ampong kayapan. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamu, manalangin tamu king Dios. A king aldo iti, babie ne kekatamu i Maria bilang pialimbawanan king metung a pagkatiwalan, ampong ketang ganap a pamagtiwala king Dios. Nga tamung makibat king balang kayadwanan tamu. Ginu, isadya ming balayan mu king kekang panyatang. Ginu, isadya ming balayan mu king kekang panyatang. Ban ing Santa Iglesia, parati neng parehung ipahayag i Jesus, anting Anak ning Dios, at anting Anak nang Maria, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya ming balayan mu king kekang panyatang. Ban ing yatu salpantaya kang Kristo, ing Anak ning Dios, dapot kigli ne't Beit Virgen Maria, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya ming balayan mu king kekang panyatang. Ban ding sablang pamilya, matula reng tanggapan i Kristo, ing Anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap dang mitmung lugud king balang anak a binye ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya ming balayan mu king kekang panyatang. Ban itamu ngan, makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, ing Anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap tamu kang Kristo, karing kekatang pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya ming balayan mu king kekang panyatang, para karing sablang talaturu. Ban makapatalakad la king kapamilatan ning pamangamanu ra. Ban makalugud la king kapamilatan ding kaisipan da. Ban makarake la king kapamilatan ding pusu ra. Manalangin ta king Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, anting katuparan king malugud mung tangka, gewa mu kaming galame ning kekang pamilya, a nung nu i Jesus kapatad mi ya, at i Maria ing indu mi. Gawan mu keng maganaka at mapamintung galame, antimo ing alimbawa ri Jesus at Maria. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud ning Sion, ikuli sa king balitang masanting, isikat Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sa iting ain a daraun mi. Mananu na sanang ing Eukaristiang pakisuluan mi, idala na kami king bie alang angga, a pagdulapan mi king kasalpantayanan at kapanenayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapamilyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanang lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabait. Kanita, potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king pekamatas a banua. Hosana, Hosana, king pekamatas a banua. Gloria ing daratang king lagyu ning Ginu. Gloria ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king pekamatas a banua. Hosana, Hosana, king pekamatas a banua. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Anti mikakapatad, mipnung kapanaligan at lugud tamung manalangin ngeni king Ibpa tamung atsu banua, king amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Iti pung mikakapatad, masya tamung ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, ing Emmanuel, a beit ning Indung Birhen Maria. Nuan tamung makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot pagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. sala kapanayan, ing pangaku ning benging banal. Kaya pusu manalangin, lahat samba, maragul ing kamalan at ing lugud na. Kaya pusu manalangin, lahat samba, maragul ing kamalan at ing lugud na. Suli nang Jese, anak nang David, masalang tala ning kekang aba, parati mu sang pamasalan, o sala ning karalumduman a kekang kabilian, parati mu sang pamasalan, o sala ning karalumduman a kekang kabilian. Ike ngan ngeni sa magmasusi, miaslagan king sala ning aldo mu. Miganap sang tula ding pusu ming magtulap panakit king salang maslag ning lupa mu. Miganap sang tula ding pusu ming magtulap panakit king salang maslag ning lupa mu. Talakad tamu pu. Panalangin king Banal a Espiritu para king synod on synodality. Itamu ngan pu. Makatalakad kami arapan mu, o Banal a Espiritu. Abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talataid mi, abayan mu kami. Mamale ka karing pusu mi. Ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Mayna at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran, ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisanmetung mi, ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king bie alang angga. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding pisulu-sulu mu king banal mung dulang, pagkaluban mu sanang tune kapayapan, bilang kapakinabangan king gimpanan dang kapagmasusyan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaniti pung kalimang aldo ning simbang bengi, reng ipangadi ta naman, ma-offer tang special prayer para karing kekatang talaturu ampong instructors, ne, retang keng eskwela, deng kareng Zumba instructors la pu reta, ne, kareng gym, arts, sa eganang ing kiling ning karelang obra, yapin ing pamanuru. Nya, ganakan ta la ngan pu reni, reng kakilala yu pu, isipan yu la kabang pangadi ta ini. At yang ilapit ta la king Apung Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa, ing Anak mu meging tau ya king kapamilatan na ning wa ning Nuan a Virgen Maria. Aduan mi ngeni, o Ibpa, ing bendisyun mu la ding sablang talaturu and instructors. Pagkalaman mu la king makasadyang pamanese karing kaisipan ming maligagang mabiasa, at e la sana sasawa potang e ke makataluki king tuturu da. Bendisyunan mu la ring pusu ra, magsaya la sana potang managumpe kami, at pasiknangan da kami lub potang namang mibabagsak at mabibigu kami. Pagkaluban mu lang mamung at makabang kapanupayan, uling ing daklat ning pamagaral e binang mayan. Ikintal mu karela ing kaburian sumulung king beluan, ing e dapat pitakutan ing bayung kabiasnan at karanasan. Turuanan mu lang pakiabutan da ing paintungul ilang pasulung karing maragul a tagimpan a paninapan mi para karing sarili mi. Salangian me karela ing milalalab a diwa a pakluku king nasa ming mabiasa. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Paniwalan yu king misan ing Anak ning Dios dinatang ya kekatamu. Panayan yung datang yang pasibayu. Mananasan nang ing kayang panyatang yatad na kekayu ing sala ning kabanalan at itimawa na kayu ning kayang kanuanan. Amen. Ing Dios gawan na ko sanang matibe king kasalpantayanan, matula king kapanayan, at alang kupas king lugud sukad ning bie yu. Amen. Masaya tamu, uling ing kekatang talapanatbus, dinatang yang mibie-bie busal tamu anting metung a tau. Potang datang yang pasibayu king ligaya, ablasan na ko sanang bie alang angga. Amen. At ikayu ngan sabla, bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, sundu ta ning paligayan ning Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. At dakal pu salamat kekayu ngan, at bengi ning Dios king balang metung kekayu.